Halo bro, nonton, subscribe ya bro. Gratis bro. Assalamualaikum bro. Waalaikumsalam bro. Ma kaba bro? Dah sehat-sehat bro. Oh, mantap tu. Lagi manga kah? Ado lagi rokok bro. Eh, ndak bro, weh, badil kok ni bro. Eh, TV cilok ayam. Eh, mantap. Cilok ayam. Eh, siapa bro cilok deh? Ah, ayam datuk apa cilok ah? Berak deh, eh, nyo cilok. Eh, berang lah kawak, eh, urang cilok. Berak bini kau, urang apo gak, eh, cilok baben, eh, urang tu namo ni makan ni namo cilok yang murah. Ama si Datuk nampak bro deh. Si Datuk ndak ado nampak, 4 kilo aja kau ah. Eh, ado makan bro deh. Alut. Mari lo makan lai. Eh. Makan lah ayam tu ah. Eh, si ayam tu makan. Mari ya si mungkin lah. Makan si mungkin pitih ndak ado ko bro ba ko. Ha, ndak pitih ko bro ah. Mana cilok ayam si Datuk eh banyak nak pi bro cilok ayam ko dia ko bro. Ah, jam bara cilok ayam kau? Ah, jam 3 lah bro. Eh, jam 2 malam cilok ayam deh. Jadi bro. Ah, tu caro cilok ayam nyo tu, jam 2 malam cilok ayam nyo lalau. Mau cilok ayam tu jua ka samanih ayam tu. Iyo, bro. Lah, lah jaleh bro deh. Lai bro. Eh, serius bro kah? Lai. Di ma bro tunggu, di ma bro tunggu bro? Oh, di situ, di simpang ko bro. Di simpang ado bro tunggu, ayo lah. Lah tunggu simpang ko lah. Iyo bro. Ah, itu mantap tu bro. Ada pe ni nasi, yo, nak belum makan, dah 2 hari ni makan bro, ko caro ko bro. Iyo bro. Bro, nak cari si Datuk le bro yo. Jadi bro. Pitih ayam dulu lagi ni le bro, aku lah 2 bulan bro, pitih ayam bacilok nyo bro. Untuak mambali pura ayam nyo lah bro, bacaro le bro. Tu batamu si Datuk di bro. Jadi, eh, pai bro, namo si Datuk ka, nah, ambiak jo ayam lai, caro lai. Lai bro. Atu caro mi ayam, nak pitih ayam, nak bayia, atu tambah ayam tu, kuah ni bro. Iyo bro. Ba pandapek bro deh. Jadi bro. Ni pai bro, namo nyo ka. Lai bro. Eh, ni ma pai kau? Ndak buliah yo bro. Ini malam nak pai kena. Iyo. Ah, nah, ni le langak aja, nyo le nak, oke deh lah. Iyo, bro. Kan jadi bro, peko lah. Lai bro. Mau tunggu bro di simpang yo. Iyo. Cari si Datuk ni nah bro, lamo nah bro, pitih ayam lamo nah, lagi ni, napa yo nak, nah, kalian bro. Mau temu si Datuk, namo nah bro. Kama lah si Kamba ko? Si Karbit ndak basuo, si Tapuang ndak nampak. Awak sasorang nan karajo siko. Janjinyo lai samalam, ka tibo kasadonyo. Iyolah susah kalau anak kini. Ba awak ko ngecek lai. Tibo na awak pagi, jam 12 jo kalua. Tibo na jam 12, jam 5 jo kalua. Kama lah nyo anak-anak. Indak pai mancilok ayamnyo. Soalnyo urang maliang kasadonyo tu. Pareman kampuang. Maliang ayam. Oh, no! Maliang itik. Ko cangkeran sudah dinyo lai. Paso bacari lai nyo ciek lu. Tak mungkin lah. Datuk, weh. Kama lah sambunyi, ado Datuk lah ni, eh? Eh, cari, bro. Eh, lah, lah, ya. Ma Datuk lah, eh? Eh, suara ni Datuk ni. Kama si Kamba kan. Payah mancari si Karbit dah, kaduo-duo indak katamu. Itu si Datuk tu ah. Ma? Ah, iyolah, urang Datuk ah. 何？お前はもう死んでいる。 Kau cubo den. Hah? Kau cubo den di siko. Iyo, beda. Betul, beda. Nyo tahu den. Hah? Manga karajo kau? Ma, pitih ayam kami, ma. Pitih ayam di ma? Pitih ayam kami, pitih ayam kami, tuak. Ma, pitih ayam kami. Ma, pitih ayam kami, iyo, nah, kau lah, nah. Lah, kiri ya. Mati ayam tuak. Oh, ilo pitih ayam, ado kalah. Ini manjua ayam ka Datuak, cik. Lah, babayia. Bilo bayia, mano tu bayia teh awak? Pabilo pitih ayam? Itu bayia teh, naro tu bayia teh. Nari, pitih ayam mano bayia, nari. Kanang ketek ko den agiah. Iyo, agiah teh ayam, Kang. Indak, yo. Weh, mau manyuik, tapi lah bagian kawan tadi pitih ayam. Nyo kan tu, adiak kan? Kan tu, ah. Nyo kan tu nyo, namo manyuik, manyuik. Manyuik tu ado banda, manyuik itu ado banda. Lah bagian kawan. Manyuik dalam banda ado nyo tu, ah. Nan anyuik tu ciek. Eh, ciek lah manda, anyuik tu anak-anak. Ni lah, tu anak-anak awak. Nan anyuik banyak ni. Apo ni? Anak-anak awak, eh. Memang anyuik banyak. Lah, pitih ayam awak bayia, apo dak, awak? Alah, bayia. Lah, bayia ayam, kan? Alun dah. Alun lah. Dia takuik mau dah tu agak. Ngaku dak? Nak main, ado nak ganggu kan-kan. Pitih ayam bayia, pitih ayam awak tu. Eh, sudah kau ke Lah, takuik ado tu lah. Lah, kau tamu ndak diundang. Eh, tamu ndak undang, jalan pitih ayam awak bayia tu. Lah baundang tak, eh, sudah. Eh, tamu. Lawan dia. Lawan dia, maju dia. Eh, kau. Lawan dia, takuik kan. Maju, maju. Eh, kau yang maju lah, gitu. Eh, kau mambang anyuik ko toto lo. Ndak mungkin kalau di bombang ko. Eh, kalau mago lo, wah, ketek, pandai lo bombang. Magah urang lo. Leleh urang datang lawan, lo tahu den ko pareman kampuang di siko. Dak ado cindua urang dak bi lo. Sia nan manggaleh di pasa, ambo ka ladang abih dek den makan. Abagah lo tu. Leleh ko, ko pareman kampuang terkuat, indak bisa dikalahan doh. Amanantang lo tu, siko suak saketeknyo jadi lari jo lai. Ndak usah dikamari lai kalau takuik.